No ei, ei, räägime WordPressist. Täna tahaks siis kiirelt vaadata, kuidas uuendada asju oma WordPressis. Tihti peale kolmanda osapoole arendajad lasevad välja uuendusi, mida me saame oma WordPressiga liita. Need uuendused võivad olla uuendused teemades ja need võivad olla ka uuendused pluginates ehk pistikprogrammides. Ja kui praegu lähme siia oma kunstipoodi, siis näeme, et mingisugused uuendused on juba kätte saadavad. Ja üleval on selline nooltega nupuke, mille juures on number 1 kirjutatud. See tähendab, et üks uuendus on võimalik meie koduleheküljele nüüd paigaldada. Klikkame selle nupu peale. Aha, üks teema on vaja uuendada. Ja kuna teemadel automaat uuendusi panna ei saa, siis vajutame valime kõik ja uuenda teemasid. Hopsti, kõik uuendused on tehtud. Ja selleks, et need uuendused toimiksid võimalikult automaatselt, soovitan panna pluginate juures sisse automaat uuendus. Selle jaoks tuleb minna pluginad, paigaldatud pluginad ja vaadata, milliste pluginate juures on automaat uuendus sisse võimalik lülitada. Näete? Ja ongi automaat uuendus sisse lülitatud. Ja see oligi selline kiire vihje, kuidas uuendustega oma koduleheküljel tegeleda. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.